L'ho perduta il mio caro Ok Sono il primo, il primo è Dux No, è crash il primo, oh mio dio Cosa c'è da fare qua Ok Parkurito Oh mio dio, veloce, veloce, sui Più rapido Ok, raga Mamma mia che ansia Ok, ci siamo, cosa c'è qui No, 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 sui Piano, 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 piano Raga, il quad non cade, è spettacolare Andiamo Svalontanare la visuale, sì Siamo primeri, eh, credo di sì Cosa c'è il do... Eh, scusate, ma c'è la neve e non ero abituato Allora No, dobbiamo fare troppe manovre qua, eh Aspettate Così va bene Girate sui Velocio, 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 scendi giù Oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Ok Credo che vada bene, eh Corri Ok, carichiamolo direttamente così, raga Vado un po' lento perché c'ho paura di cadere Ok, scendi giù, sui Sui Che sta fa? Ok, sali, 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 sali Veloce, veloce Ho perso tempo, vero? No, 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 tutto ok Careccia sta là No, romana c'è il primero Cosa c'è qui? Oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Perdo il quad Ok, siamo vivi Wow No, no, frena Che spettacolo di discesa, raga C'è il quad che sta quasi a cascare No, no, no Sembrerebbe tutto ok Frena qui Slalom Ok, reggo Madre mia Spettacolare Però seguiamo il quad Sembra che sta Oh mio dio, oh mio dio Oh mio dio, oh mio dio, oh mio dio Quad, sei vivo, sì Sembra che casca invece non cadi Sì Romana No, gli è cascato il quad Da romanaccio Non ci voglio credere Di qua Sì, sì Ah, e qui bisogna consegnare Lo vedo dalla minimappa Ok Devo scendere Credo di sì Sali sui Guardalo dux Quanto corre Sali sui Cosa? Regà Mi spiegate perché il suino Si è tuffato? Non ho idea Comunque Era mia la vittoria Non ci voglio credere Ok Nuovo round Mamma mia che sfortuna Che abbiamo avuto prima Io non ci voglio credere Avevo consegnato Ma purtroppo il suino Si è buttato Quindi Non ha consegnato niente Perché in pratica Dobbiamo salire sopra il quad Se no regà Se no regà Non consegno sto suino Mamma mia Veloce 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 Siamo primeri Sembrerebbe di sì No, no romanaccio Prima di nuovo Allora Belli rapidi Nel parkour Ok Non vedo niente Ok Siamo vivi il quad Non so dove sta Sta troppo avanti il quad Oddio Regà è spettacolare però Ok Oh sui Non mi casca Mamma mia Siamo andati belli rapidi qua Un po' più rapidi qua Ok Sali Siamo primeri Sì No Non proprio No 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 Frena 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 Cerchiamo di fare una buona manovra Ma no regà Abbiamo sbagliato Un'altra manovra Per forza Ok Basta così Credo che vada bene Sì Alla perfezione Dai sui Veloce Veloce Sali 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 Ok Prendiamo questo bel quad Regà E andiamo Stavo ortenterito Sui Ok Però aspettate che non è finito Ok Dai sui Perché diva sempre sto giretto qua Ok Sariamo A già il quad Lui No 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 Sono il primero Credo di sì Mamma mia Allora Facciamo attenzione qua Bel saltino Oh mio dio Ok siamo vivi Che spettacolo di discesa Regà Spettacolare Qua dobbiamo frenare però Frena Ok Belli rapidi Aiuto Non mi è piaciuto tanto Come abbiamo fatto questo slalom Ma comunque Siamo belli primi Piano qui Ok Ci siamo E questa volta è il punto terzo vino Me ne frega niente Devo vincere io Questo round Wow Spettacolare Questa parte Però regà Stavolta lo metto così Così non si tuffa No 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 Sui Sali Ho vinto Credo di sì Vediamo Round vincitore Prossimo round Ok Terzo round Se vinciamo questa Abbiamo vinto tutto Perché Ho messo che Il primo che arriva A vincere due round De vince Quindi Ci dobbiamo sbrigare Comunque poi lo riavviamo Anche con notte temporale Sono curioso Sì sì Dai veloce veloce Sui Madre mia Sali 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 La situation Tutto ok Tutto ok Oh mio dio Ok Veloce qua Che ogni volta Non vedo niente Ok con questa visuale Va benissimo Sali su Più veloce Che puoi Sui Ok ok Dai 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 Veloce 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 Mamma mia Oh sui Mi stava a sfuggire Sui no Ok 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 Credo Non credo Mannaggia Mi Dai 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 sui Una bella manovra qui Mannaggia America Basta così Basta così Girati che va bene Va bene Va bene Va bene Non perdiamo tempo Scendi Qualcuno è già Sì Crash Quanto corri Quanto corri Crash Si è cascato Crash Cioè io credo Ma com'è possibile Vedete raga Era un po' frettoloso Il suino Ed è cascato No raga Perché sono salito Dalla parte destra Ci mette 50 anni Vediamo un po' raga Sono primero No Non sono primero Ma se vado al massimo Che succede? Oh mio dio Ok forse abbiamo Recuperato qualcosina Qua eh Perché siamo andati Veramente veloci Ok Frena Sui Cerchiamo di fare Un bello slalom Ok ok Siamo andati abbastanza veloci Non so lui dove sta Oh mio dio Avanti Piano qui Sui No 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 Ho perso il pod Che è Stai aereo Eh raga Purtroppo questo round Non è vinto Che peccato Se vado solo con il pod Non credo che si può fare Eh Non credo proprio Ci proviamo Oh sui Eh no Impossibile No rimani qua Sui rimani qua Ok Ha vinto romanaccio Grande sui Ok Quarto round Speriamo di vincerlo Così almeno proviamo Notte temporali Che sono veramente curioso Sui corri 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 Più veloce che puoi Stavolta Ok Rapido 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 sui No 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 Cori corri corri Credo che siamo andati rapidi Perché più di così Non lo so Chi è che stava Anticrash No tutto ok Sono primero Oh wow Allora Mi preoccupavo Se non ero primero Perché sono andato Veramente rapido Qui siamo andati un po' lentini Ve lo dico Abbiamo perso Almeno due decimi Qui abbiamo perso Altri due decimi Perché ho sbagliato Ok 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 Ci siamo Aspettate No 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 Eh raga Ho preso un rimbalzo strano E ho sbagliato Guardalo Vedete raga Ve l'avevo detto Quelli sono proprio due decimi Quasi un secondo Ok Allora Come posso fare Manovra qua raga Che non lo so Così Poi così Basta così Andiamo subito indietro Eh per forza così raga Cori Qualcuno ha già il veicolo No raga aspettate Ok Qualcuno è rimasto trollato Sì sì Guardalo Lutux Che ho già caricato Cori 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 Ah io Sui No no Sbrigate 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 Cori Sui Ok lui ha frenato La noi vorremmo andare al massimo Qua eh Stava quasi a casca il quad Ora che aspettate che recuperiamo Perché noi siamo andati al massimo Abbiamo fatto un po' i quatti Però guardate il quad Come sta messo Quindi Non credo che vinceremo Quad Rimetti di Bene Un colpo di freno Non si rimette bene Oh A Dux Si è volato il quad No raga non mi dire che vinco questo round Avete visto Oh si è rimesso a posto il quad Ragazzi tutti tutti Povero Dux Dove ha sbattuto Non lo so Credo nello slalom Allora Sui Oh mio Dio ci siamo Ci siamo anche qua Quad per favore Non mi tradire qua eh Oh mio Dio Per pochissimo Un colpo di freno Per rimetterlo bene Ok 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 Madre mia Ci siamo Oddio che sta arrivando pure qualcun altro Non raga Aspettate Sali sui Chi c'è Sali Vi ho vinto Credo di si Partita vincitore Lo riavviamo subito Ok Ho riavviato il minigioco Con notte temporali Vedete raga Questa volta piove Di solito C'è Nello scorso video Del trasporto suino Non pioveva Ok Perché dobbiamo vincere Sui rapido Voglio vincere con notte temporali Per favore Sui Cori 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 Sono primero No Dux è salito prima di me Di qua Siamo uguali Ok Orga Veloci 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 Dove siamo Non lo so Raga Ok Credo che siamo andati rapidi Qua non perdiamo tempo Dai ci allarghiamo un po' qui E stringiamo tutto qua Ok Oh mio dio il fuoco Ok raga Non vedo niente Non vedo Nada Ce la faccio Si Sono andato un po' lentino Oh mio dio Qualcuno è cascato Ok Qualcuno è più avanti Si Ma quanto scivola Ok Dai sui Fai manovri Manovra sui Basta così Gira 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 Ok Ok Aspettate Madre mia Si Già sei sul quad Sui Non ci voglio Crede No no Corri Corri Ok Qua si è rimasto trollato Lui Corri sui Corri Non so nemmeno io Che sta di però Spregate No no Raga ho sbagliato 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 Non per colpa mia Per colpa De sto sui No che si trolla No E' cascato il quad A crescere Raga Non ci voglio Crede Ma quanta fortuna C'ho oggi Ok Siamo andati pure al massimo Dai raga Vediamo se riusciamo a vincere Mio Dio E qua Farina ora Su Se no non farina più Ok Veloce Veloce Mamma mia Non mi dire che vinco No no c'è lui C'è qualcuno Dell'altra Dell'altra squadra No Ho sbagliato No tutto ok Oh mio dio Raga arriviamo insieme E' Romanaccio Ah no Cresce senza E' solo col quad Però Ok Freno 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 Sui non te tuffa Per favore E' riuscito a consegnare No non credo No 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 Tutto ok Ho vinto Vincito Comunque sia Se vi è piaciuto il mini gioco di Romanaccio Kill Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passatevi sul canale Glipporg Saluti E si su in Bye E si su in